بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Тахана 154-гӀа суннат хӀара ду вай. Иза سنة إعلان التمسك بفطرة الإسلام. Пайхамар суннатех ду иза, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу бусулба дин дуй, оцуьнан цӀена хила болу бух цӀийний хьой тасавелла хилара ахь гучудаккхар дуьйцу кхо. ТӀаккха муаллифо ма-аллара, дерриг хьадисехь деанарг ду иза, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла, Абу ХӀурайрас дийцина хьадисехь деана: «ما من مولود إلا يولد على الفطرة، فأبواه يهودانه أو ينصرانه أو يمجسانه». Цхьа а керла дуьнен тӀе волуш волу доьзалхо дуьнен тӀе волуш ма вац хьуна, йоӀ хилийла иза, кӀант хилийла иза бен дац. Иза цӀена кхолламехь дуьнен чу даьллий бен. Фитра олу цунах. ЦӀена кхоллам хӀун боху аьлча, кхузахь кхин дӀахьаха ду цо иза. Ткъа цуьнан дас-нанас, يهودانه боху, я жуьгти во цунах, أو ينصرانه, я эрмалой динехь верг во цунах, христианин, أو يمجسانه, я дуьхьал догӀу мажусех во иза боху. Огнепоклонникаш буй царах. ТӀаккха и фитра бохуш дерг, цунах лууш дерг хӀун ду аьлча боху кхо муаллифо, хӀара жайна яздинчо: «هي الطبيعة الخاصة». Оцу адаман чу кхуллуча цхьа къаьстина болу цхьа кхоллам бу и боху Дала оцу чу буьллуша, «التي تدفع صاحبها إلى الدين الحق». И шен да, и чу кхоьллина болчу оцу кхолламо шен да, то есть и кӀант далахь, йоӀ далахь бохург ду иза, и адама, цо тотта боху, цӀена хила долуш долу, бакъ хила долуш долу дин дуй, оцунна тӀе и дӀавуьгур волуш кхоллам бу боху хьуна чу кхоьллинарг. ولكن, делахь боху, العوامل التربوية والبيئية هي التي تغير من هذه الفطرة. И адам цӀена кхуллуш ду ша дуьнен чу долучу хенахь. Делахь и кхиош хенахь, и воспитывать веш, болх беш болу нах буй, оцара والبيئية, тӀаккха цуьнан гондӀа, оцу стагана и вехаш волу гондӀа йолу атмосферо, и Ӏаш волу среда юй, оцунах дуьхьал хуьлу боху оцу стагана и цуьнан цӀена кхоьллина болуш болчу и цӀена кхоллама и галбаккхарехь болх цара бо боху. ТӀаккха فتنحرف بها عن جادة الصواب. И галдевлла хӀумаш оцу цӀена кхоьллина долчу беран и хьеха доладаларций тӀаккха нийсачу новкъара галдолу и боху дуьхьал бер. ТӀаккха хуьлу цунах я жуьгти, я эрмалой динехь берш, я дуьхьал цӀарна Ӏибадат деш, я кхидӀа дуьхьал тенна Ӏибадат деш нах хилийла уьш бен дац. ТӀаккха وظيفة المسلم, бусулба стеган болх хӀун бу хьуна аьлча боху, أن يظل على الفطرة السليمة إلى آخر عمره. Бусулба стеган болх хӀун бу хьуна аьлча, и Дала хьуна цӀена чу кхоьллина болуш болу и кхоллам буй, и фитра йий, иза хьо велла дӀаваллалц хьо ларъян гӀортар ду боху. Цуьнах хьо гал ца вала. لأن من مات عليها مات موحدا. ХӀунда аьлча оцу цӀена фитрат тӀехь дуьхьал ваха а ваьхна, шен валар цу тӀехь хила волуш волу стага, иза Дела цхьаъ вар тӀехь лийр ву и боху тӀаккха. ТӀаккха цул тӀаьхьа, وبالتالي دخل الجنة. Цул тӀаьхьа тӀаккха ялсамане гӀур ву боху. Вай Ӏалашо и ма яй. И Дела реза хилаллех оцу ялсамани чу кхочур дацара те аьлла, оцу Делан Ӏазапах хьалхадовлар Ӏалашо ю-кх вай. ХӀунда аьлча вайн лиъчий ца лиъчий, хьо къе валахь, вехаш валахь, хьо могуш валахь, хьо онда валахь, хьо мел гӀийла валахь бен дӀадоцуша, хьан дахар чуьра дӀа мел долуш долу дено хьуна лаахь ца лаахь дӀатоьттуш ву-кх хьо, догӀу чаккхене. А цигахь и ши некъ бен хир болуш баа бац, цундела Дала оцу ялсамане гӀур болчу нахах хилийтойла вай, шен Ӏазап хьаьрчина жоьжахате гӀур долчарах вай ца хуьлуьйтуш. ТӀаккха Ӏан Ӏабдуррахьман ибн Абза бохуш хьадис далало кху кхузахь кхидӀа, элчан асхьабех ву иза, цо элира боху, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вара хьуна, إذا أصبح, ша Ӏуьйренга ваьллачу хенахь, قال, алара цо боху дуьхьал. أصبحنا على فطرة الإسلام. Вай Ӏуьйренга дойли-кх исламан фитратехь. Ай, оцу бусулба динехь болуш болу Дала оцу адаман чу кхоьллина болу цӀена кхоллам буй, оцу кхолламций дойли вай таханлерчу дене, таханлерчу Ӏуьйренга бохург ду иза. وكلمة الإخلاص, цӀена хила долу дашций Ӏуьйренга дойли вай. ХӀун ду и цӀена хила долу дош? لا إله إلا الله محمد رسول الله, и Дела цхьаъ веш бусулба наха олуш долу дош ду иза. ودين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Вай Мухьаммад пайхамар дин тӀехь дойли вай Ӏуьйренга, аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Имам Нававичо ма-аллара, хӀинца хезачунна аьлла хета дагадатарло-кх, олахь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша-шена Мухьаммад дин тӀехь Ӏуьйренга вели ша бохуш дерг хӀунда аьлла хьуна аьлчи, имам Нававичо и билгал ма-дарра, пайхамаре аьлла боху, Ӏалайхиссалату вассалам, гондӀа берш, ладугӀуш берш буй, царна и муха ала деза Ӏамийтархьама. Вайна и ала дезаш долу дешнаш, вай и муха ала деза Ӏамийтархьама элира боху, элчано ша аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьокъехь аьлла ма дай цо иза: وعلى دين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم, вай пайхамаре Мухьаммад дин тӀехь, аьлла цо. Ӏуьйренга дойли вай бохург ду иза. وملة أبينا إبراهيم حنيفا. Вай да хилла волуш волчу ИбрахӀим миллатехь хили вай, цуьнан новкъа тӀехь, бакъ хилла долуш долу дин тӀе боьдуш хилла болуш болу, оцу некъ тӀехь хилла волу, оцу миллат тӀехь хилла волу, нийса долчу дин тӀехь хилла волуш волу и ИбрахӀима, вай да, Абул-Анбия олу цунах, массо а пайхамарийн да ву олий оцу ИбрахӀиме, Ӏалайхиссалату вассалам, оцуьнан миллатехь долуш дойла вай Ӏуьйренга, وما كان من المشركين, АллахӀ Делаца накъост лоцучарах ма вацара хьуна иза, аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха и Ӏабдуррахьман ибн Абза бохучо йийцина кхечу риваятехь дуьйхьна, и санна дешнаш, и цо Ӏуьйранна олуш хилла аьлла дешнаш, суьйранна цо олуш хиллера аьлла деана ду. Цундела Ӏуьйранна, суьйранна бусулба стаг дуьйхьна ала догӀуш долу суннатехь дерг хӀун ду хьуна аьлчи, АллахӀ Далла хьуна чу кхоьллина болуш болу цӀена кхоллам тӀехь хьо хилар ахь гучудоккхуш, хьо я Дела цхьаъ вар даш тӀехь хьо хилар гучудоккхуш, Мухьаммад пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дин тӀехь хилар, ИбрахӀим миллатехь, Ӏалайхиссалату вассалам, хьо хилар ахь гучудоккхуш, ахь ала дезаш долу дешнаш хӀорш ду вайн билгалдинарш. Ӏуьйранна, суьйранна аьлча суннат долуш: أصبحنا على فطرة الإسلام. Вай Ӏуьйренга дойли-кх ислам фитратехь, цӀеначу оцу Дала чу вайн чу кхоьллина болчу оцу цӀена кхолламехь. وكلمة الإخلاص, لا إله إلا الله бохуш хила долу и цӀена хила долу даш тӀехь. أصبحنا على فطرة الإسلام وكلمة الإخلاص ودين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وملة أبينا إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. И дешнаш ду-кх и Ӏамо дезаш деш, ницкъ кхаьччунна, Ӏуьйранна, суьйранна алархьама. ХӀинца дӀааларца и дагахь лаьттар доций вайн хаьа, делахь уьш Делан къинхетамца, алхьамдулиллахӀ, тахана и азкараш массарна эца а дуьйхьна, оцу исламский туьканаш чохь а, киснахь лело аьтто болуш, кегий брошюркаш тӀехь кечйина а йолуш, и пайхамар, Ӏалайхиссалам, Ӏуьйранна, суьйранна доьшуш хилла азкараш, шайн дуьйхьна торжамалцийний, гочдарцийний, транскрипцийцийний, Ӏарбийн маттахь деша хуучунна Ӏарбийн маттахь деша Делан къинхетамца долуш ду. Цундела бала кхоччо и иштта Ӏамо дан гӀертар ву-кх иза дуьйхьна. ТӀаккха оцу дешнашцийний вай ма-аллара, и дерриге оцу дешнашкахь вай гочдеш хьахийна дерг гучудоккхуш, АллахӀ Далла субхьанаху ва таӀала дуьйхьна, и вай тоьшалла гучудоккху вай хӀора Ӏуьйранна, суьйранна. Дала царах дойла вай. ТӀаккха хӀинца вай йисана йолу оцу 4 минотехь хӀара тӀаьхьа догӀуш долу хӀара цхьа суннат хьахор ду вай. ХӀара чӀогӀа массарна оьшур долуш суннат ду хӀара. ХӀара хӀун ду хьуна аьлчи, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, олуш хилла доӀа ду хӀара. Делахь вайна цара дуьйцуш бакъдерг хан дӀаер ю, и доӀа хӀун доӀа ду хьуна аьлчи, цхьа бала болуш стаг хьайна гича, муьлхха бала хилийла цуьнгахь берг, цунах лаьцна кхана Дала мукъ лахь цу хене довлахь дуьйцур ду вай. И доӀа хьаха а деш, вайна цкъа, шозза, юха карладоккхуш, цхьа баланехь волуш волу стаг хьайна гича, И дешнаш ахь аьлча, хьо велла дӀаваллалц и бала Дала хьуна хуьлуьйтур боцуш, хьо хьалхавоккхур волуша, суна вайтарг золотой, бриллиантовый, массо а дуьхьал еза рецепт ю-кх и дуьхьал. Дала Къуръан чохь ма-аллара, «وإن تطيعوه تهتدوا», аьлла Дала, оцу пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шу муьтӀахь хилахь, нисделлачарах хир ду шу, والحمد لله رب العالمين.